Hallo Kinder, wie geht's euch? Hoffentlich gut. In this video, we are going to continue with our workbook exercises. So let's start with Lektion 4, Arbeitsbuchübungen. Now we are going to learn first Was für ein. This is a new grammar topic. Was für ein always answers with indefinite article. You can see here examples are given on the right hand side. Was für einen Pullover möchten Sie? Was für eine Hose suchen Sie? Eine, einen, ein. All these are indefinite articles. So always the answer of was für always comes with indefinite article. This question, was für question, is always open and always ask about adjective, quality or the type, and the answer is always with unbestimmt article, indefinite article. The meaning of was für ein in English is what kind of. Now for example given here, was für eine Jacke möchtest du? What type of jacket do you want? Was für einen Hund hast du? What kind of dog do you have? And you need to remember that was für ein must be always declinate. Like you can see in the answer, einen is given, so we have used the einen in the question also. Was für einen Pullover. Was für eine Hose, because Hose is feminine. Was für ein Kleid, because Kleid is neutral. And whereas there is no article for plural in indefinite article, so that's why was für Handschuhe, there is no article used before Handschuhe. So you need to keep in mind that was für is a question which is open ended, which is asked for a general answer, usually for adjective, quality or type, and its answer is always with indefinite article. Now we will solve the exercise based on the same. The exercise based on was für ein. Arbeitsbuch Seite Nummer 149. Aufgabe 7. You have to form the question with was für ein, eine, einen, whatever it is, and you need to write its answer also with the help of correct adjective ending. So was für ein Kleid ist es? Es ist ein buntes Kleid. Everywhere it will be in nominative only, so you don't need to worry. You need to use nominative adjective endungen, and you need to see the article of the noun, and accordingly you need to decide which article will it be. For example, Hose is feminine, so it will be was für eine Hose ist es? Es ist eine kurze Hose. Rock is masculine. Was für ein Rock ist es? Es ist ein langer Rock, because it is masculine. ER ending. Was für ein Anzug ist es? Es ist ein teurer Anzug, der Anzug. Film is also masculine, so was für ein Film ist es? Es ist ein interessanter Film. Whereas House is neutral. Was ist ein Haus ist es? Es ist ein modernes Haus. I hope you have understood how to form the question and answer. Now for the remaining two, you try to make it. I will just tell you the article of those nouns. Handi is das Handi, neutral, and Tasha is the Tasha. So now you try to form the question and answers for the last two questions. I hope you remember in adjective endungen I told you that if there is a noun after adjective, then only it takes ending. If there is no noun after adjective, it doesn't take ending. So the Aufgabe 8, exercise number 8, is based on the same principle. Auf der Party ist es zu laut. It is very loudly in the party. Du kannst nicht gut hören. You cannot hear properly. Bitte reagiere wie im Beispiel. Please react as given in the example. So the slide is tabel shown. Here we have put the adjective at the end and noun is before the adjective. There is no noun after the adjective. इसलिए after shown there is no ending. But now in the next sentence after wie bitte we will use with adjective ending. Wie bitte? Das ist ein schönes Kleid. Kleid is neutral, that's why we have used the article ein, and it will take es ending. So in the first sentence you need to use it without article,
without ending, not article, without ending, because there is no noun after adjective. But in the last sentence you have to use with proper ending. So I will show you few sentences, then you can try on your own. Die Tasche ist aber teuer. There is no ending after teuer. Wie bitte? Das ist eine teure Tasche. Because Tasche is feminine, that's why eine. Das ist eine teure Tasche. Second one. Die Wohnung ist aber groß. The house is very big. Wie bitte? Das ist eine große Wohnung. Because Wohnung is also feminine. Nummer 3. Das Haus ist aber schön. Wie bitte? Das ist ein schönes Haus. Because of ein Haus is a neutral noun. Bild. Nummer 4. Das Bild ist aber interessant. Wie bitte? Das ist ein interessantes Bild. Nummer 5 is the plural one. So plural one, it won't take indefinite article because there is no indefinite article for plural. Die T-shirts sind aber modisch. You need to change the verb conjugation also. Die T-shirts sind aber modisch. Wie bitte? Das sind modische T-shirts. Because of plural, e ending for modish. Now 5 sentences are, I hope, are clear to you. Now you try to do the next sentences. Now 9th exercise is very simple, that we will do orally in our live class also. Was möchtest du kaufen? What would you like to buy? Question and answer. They have given 2 options in the question. You have to just pick up one and answer it. Brauchst du einen schwarzen oder einen blauen Mantel? Einen schwarzen natürlich. Brauchst du eine weiße oder eine braune Jacke? Eine braune natürlich. Choose anything. Only you have to choose that with that article and just say natürlich after that. Brauchst du eine teure oder eine billige Hose? Eine billige Hose natürlich. Brauchst du praktische oder schicke Schuhe? Schicke Schuhe natürlich. So like this you have to just pick up one thing and answer it. So these also remaining sentences we will try in our live class. Jetzt Arbeitsbuch Seite Nummer 164, Aufgabe 10. Irinas Traumwohnung. Bilder Sätze. Irinas dream house. Make the sentences. Now you already know in your board paper also there are Bilder sinnvolle Sätze. Make sensible sentences. So here it is expected from you, while making the sentences you have to use correct adjective ending. For example, they have given one example. Irina's Wohnung hat eine helle Küche. Küche is die Küche, feminine, that's why eine helle Küche. Similarly, you have to use the correct adjective ending in the given sentences. A1. A. Das Schlafzimmer hat einen großen Fernseher. It is not enough to just do the correct adjective ending. You have to conjugate also. Hat is conjugated according to Schlafzimmer. So the answer is das Schlafzimmer hat einen großen Fernseher. B. Das Wohnzimmer hat ein tolles Bücherregal. The living room has excellent bookshelf. C1. Das Bücherregal hat viele interessante Bücher. Always remember that viele always takes e ending. Okay, you can remember it is. Viele always takes e ending. So das Bücherregal hat viele interessante Bücher. D. Das Arbeitszimmer hat einen kleinen Arbeitstisch. Einen is there, that's why en ending. Die Wohnung hat einen großen Balkon. So because of einen en ending. F. Their Balkon hat schöne Blumentopf. It is plural, that's why only e ending, no article. Das Kinderzimmer hat einen bunten Kleiderschrank. Einen, that's why en ending. So I hope all the sentences are clear to you. Jetzt Arbeitsbuch Seite Nummer 150 auf derselben Seite. Aufgabe 11 im Kaufhaus. This is a small dialogue they have shown here how
you can form a dialogue if you are searching any Kleidungsstück or if you are asking for price or size, anything. So we'll just read for the sake of vocabulary. You don't have dialogue writing or anything in the exam. Hallo, guten Tag, wie kann ich Ihnen helfen? How can I help you? Was suchen Sie? Kann ich Ihnen helfen? Anything is fine. Ja, ich möchte ein T-Shirt, einen Pullover, eine Bluse. Correct article needs to be used. Welche Größe? Größe bedeutet Size. Größe 17. Ich möchte das T-Shirt oder den Pullover oder die Bluse in Rot, in Weiß, in Grün. Die Größe 17 haben wir in Farbe Grün. Die, den, das nehme ich. So then can be used for masculine noun for pullover, die will be used for feminine, and das will be used for neutral. So that you have to take care while forming the dialogue. Jetzt Aufgabe 12. In der Modeboutique, build a dialogue. Once again you have to form the small dialogues with the help of was für. Was für einen Gürtel suchst du? Einen schwarzen. Now everywhere it is accusative. Suchen, kaufen, brauchen, all are accusative verbs. So for masculine, einen is used, for feminine, eine, for neutral, ein, and for plural, no article is used. Was für eine Tasche kaufst du? Eine große. Was für ein T-Shirt brauchst du? Ein blaues. Was für Socken suchst du? Bunte. So similarly you have to keep in mind, if it is masculine you have to use einen, if it is feminine you have to use eine, if it is neutral you have to use ein, and if it is plural, no article. So Schal is der Schal, masculine. Was für einen Schal suchst du? Einen grünen. Strümpfe is plural. Was für Strümpfe suchst du? Schwarze. Handschuhe is also plural. Was für Handschuhe suchst du? Große, big hand gloves. Hemd is neutral. Was für ein Hemd suchst du? Ein grünes. Pullover is masculine. Was für einen Pullover suchst du? Einen schwarzen. Now like this I have shown you the first 5 sentences. Now you try to make the remaining 5 sentences which we will discuss in our live class.